selamat pagi Bu. Pagi Mbak, dari siapa? Perkenalkan saya Vina Damayanti, perawat komunitas yang sedang berkunjung ke rumah-rumah. Oh, perawat komunitas ya Mbak ya. Ayo Mbak silakan masuk. Iya. Silakan duduk Mbak. Ibu. Baik, Ibu namanya siapa? Namanya Karin. Karin, Ibu Karin ya? Iya, Gimana Ibu kondisinya pagi ini? sudah enakan tapi masih batuk-batuk. Pagi ini udah melakukan dahak tapi? Belum. Belum. Iya. Kenapa Bu kesulitan? Susah, dan aku nggak mau keluar. Baik Ibu, bagaimana kalau pagi ini saya bantu untuk melakukan tindakan fisioterapi dada tujuannya untuk mengeluarkan dahaknya dan juga melatih Ibu untuk mengajarkan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia Mbak. Tempatnya mau di sini atau di tempat lesehan aja? Senyaman Ibu aja. Baik, di tempat lesehan aja Mbak ya. Mari. Ya. Baik Ibu, kita mulai aja ya. Tapi sebelumnya saya akan menjelaskan apa itu fisioterapi dada dan juga batuk efektif dan bagaimana nanti prosedurnya. Jadi fisioterapi dada itu nanti saya akan melakukan tindakan memukul-mukul bagian punggung Ibu. Tujuannya itu untuk mengeluarkan dahaknya dan juga untuk batuk efektifnya itu nanti ada minum air hangat dulu dan juga membutuhkan tempat untuk pembuangan dahaknya. Apakah Ibu ada di sini? Ada Mbak, apalagi Mbak yang mau disiapin? Mungkin juga ada handuk untuk alasnya sebagai alasnya dan juga bantal untuk nanti Ibu tidurannya dan juga bersandarnya ya. Oh iya, saya siapin dulu ya Mbak ya. Iya Ibu. Ini Mbak alatnya. Iya, Ini pakai air hangat ya? Iya benar Ibu. Oke, kita sambung ya. Iya. Kita mulai ya, nanti waktunya kurang lebih 15-30 menit ke depan ya. Iya. Bisa ikut arahan saya ya. Nanti mulai dulu ada sana. Saya periksa bagian dadanya dulu ya Ibu dan juga punggungnya. Ibu boleh tarik nafas dalam. Sebenarnya tarik nafas. Lagi. Sekarang bagian depannya Ibu, maaf ya, tarik nafas. Tarik nafas lagi. Tarik nafas lagi. Baik Ibu, dari hasil pemeriksaan tadi saya dengar ada suara ronki ya Ibu. Nah, suara ronki itu maksudnya ada penumpukan dahak di bagian dada kanan dan kiri Ibu di paru-paru kanan dan kiri. Nah, itu yang biasanya menyebabkan Ibu susah untuk mengeluarkan dahaknya juga tersumbat ya Bu di bagian situ. Nah, sekarang kita lakukan tindakan fisioterapi dada ya. Saya mulai Ibu, kalau agak terasa sakit bilang ya. Iya. Nah, sekarang bagian depannya ya Ibu. Ya, boleh tarik nafas ya. Oke, udah. Ibu boleh bangun. Udah. Nah, sekarang tindakan yang kedua itu vibrasi ya Ibu namanya. Nanti saya akan menggetarkan di bagian punggung Ibu. Nanti Ibu boleh bantu tarik nafas ya. Kita mulai ya. Tarik nafas, buang. Terus tarik nafas. Lagi ya, sekali lagi tarik nafas, buang. Oke, lagi ya Ibu, sekali lagi tarik nafas. Oke, tarik nafas lagi. Lagi sekali lagi. Oke, Ibu, sekarang kita mulai batukan ya. Kita coba. Saya ambil alat ini ya. Nanti boleh taruh bantalnya ya agar posisinya tuh nyaman. Oke, ini pengalasnya. Nanti prosedurnya Ibu boleh taruh tangan di dada ya, di bagian sini, terus yang kanan, terus yang kirinya ini bisa buat nanti batuk ya, kalau batuk. Nah, habis itu prosedurnya tarik nafas 3 kali, tarik nafas dalam 3 kali. Yang pertama tarik nafas, lalu hembuskan perlahan. Yang kedua tarik nafas kembali, lalu dibuang perlahan lagi. Dan yang ketiga tarik nafas dalam, ditahan 3 detik, habis itu dibatukan sekencangnya. Oke, kita mulai Ibu, tapi sebelumnya Ibu bisa minum air hangatnya dulu. Oke, udah. Oke, kita mulai Ibu. Ini nanti boleh dipegang ya buat batukannya ya. Kita mulai.
Tangannya boleh di sini. Kita mulai ya Ibu, tarik nafas. Hembuskan perlahan. Lalu tarik nafas kembali. Hembuskan. Dan yang ketiga ditahan, tarik nafas. 1, 2, 3, dibantukan. Oke Ibu, gimana perasaannya? Enak tapi masih gatel Masih Mbak. gatel ya? Yaudah kita coba sekali lagi Ibu. Oke, boleh tangannya sini, tarik nafas dalam. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas dalam, hembuskan kembali. Tarik nafas, 1, 2, 3, dibantukan. Oke, ini Ibu. Ini Ibu perasaannya setelah dilakukan tindakan ini? Sudah enakan Mbak, udah Sudah nggak dilakukan terlalu gatel ya? lagi. Iya tadi juga saya melihat udah ada yang keluar ya, ada haki ya. Oke, saya rapikan ya Ibu. Bentarnya boleh ditaruh. Oke Ibu, saya periksa kembali ya. Oke, saya mulai ya, maaf ya. Tarik nafas. Tarik nafas dulu. Ya, tarik nafas. Tarik nafas lagi. Coba ke bagian punggungnya. Tarik nafas dalam ya, Bu. Tarik nafas lagi. Nah, Ibu dari hasil pemeriksaannya, saya udah dengar jaga saraf rukinya udah sedikit berkurang ya, Ibu. Dan juga gimana perasaan Ibu? Udah lega? Udah lega Mbak. Udah lega ya. Nah, nanti kalau Ibu udah mulai terasa mau mengeluarkan batuknya tapi susah, nah Ibu bisa mengulangi tindakan tersebut. Nanti bisa dibantu keluarga. Caranya udah yang seperti tadi yang saya ajarkan. Ya, ada pertemuan kali ini kayaknya cukup sampai sini ya. Apakah Ibu ada pertanyaan lagi? Udah. Baik, kalau tidak ada, nanti kita akan ketemu lagi minggu depan ya Ibu untuk melakukan evaluasi kesehatan kembali pada Ibu. Oke, Ibu saya permisi ya Ibu. Ya Mbak, makasih ya Mbak. Iya, permisi ya Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, makasih ya Mbak.